kayu jati. Denuki acando si ulanago laba bisi di dalam hati. Adia tak mungkin nan kasarupo jo hidup ambo kok dilie kadiri ambo hidup umpamo dio coba diampo kok nampak urang sisiakan jika tak campur malango urang kiraikan tolong selimuti ini baola dan tabang biar anak tak buang mau jauh jauh. Bacando sifat diurai rang sapi jamu di ulu tahu bijo orang lata di rangki yang tinggi pilihan orang onekan duang nan manggantangi kok dilie kadiri ambo hidup umpamo kan duango coba diampo kok nampak urang sisiakan jika tak campur malango urang kiraikan tolong selimuti biana tabu
jauh jauh. Biar nata buang mau jauh jauh.